Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Malaysia Kuala Lumpur báin ókkol, gom asó né? Ji, beci cúkuriya gorir hár uggwá báindore. Te aijja ekkán onorár muúntu añí kúcir hóbor loiyóre aiccí. Toi beci kúci lager báin ókkol. Toi onoráttu kúci lager né yían de hoói no fari, añí onoráre fúnai dir. Hás gorí añárar guruf ibár mazé beggún de Malaysiar lombor. Toi onorá faille, onorár mabaf zodi Bangladecór kúle táke de óile kempot, onorá tahkik gorí faribá, yían óine no sóiyi saiba de yá, buijjó né? Toi añí aijja laci hóbor loiyí, ar dase héçe giyé de héçe bútore añár manúic asé, añárar eganar manúic. Toi Kutufalong, Baluhali, Thenghali, Unsibarang, ar dase giya dhoóñr dhoóñr moloi alom ókkol, buijjó né? Te endilla añára Rohingya manúic eriya, Bangladecór kempot, refugee kempottún, kempor mazé aiccé de manúic ókkol, dhoóñr dhoóñr manúic, himmot ola sai sai, gaa dhoóñr sai sai re, fottí górottún duizon tinzon juan asé de báin ókkol, biyata biyata, tará Allah dile beggúlun neeli giyói, Arkanot góildoi. Bormar kúle farai giyói, jihad goríbolla. Hás gorí báin ókkol, onorá egana guccí tákile onorá tahkik goró. Yían onorá sóiyi né keén, onorá ki goró, lela gorí só. Te endilla zodi jozba, fottí uggwá báindore onorá ki goró, bol do. E dóñk ibá Allah no faibó, báiyain beggúne sát do. Báiyaindore zendilla faro héndilla Bangladecór kempottú manúic ziín faraiyé, e eddók faraiyé, hom mazé 4000 uore manúic faraiyé, raitor bútore aró faraibó. Háziná lóti farát dóijje manúic, eçe Abu Ahmode bóle manúic maijjé. Hás gorí báin ókkol, hítara hé kúle faraiyéle uitará loibó, barái loibó hoiyé. Te zendilla fare héndilla ítara zendilla hátiyar asé híin loiyóre zar, bana ita héntu Bormar héntu hoó diyé de ki, tuáñra kessú no ainno, bana zura gaar hoor loiyóre aiyó hoiyé de. Ítara gaar hoor loi giyé, hás gorí báin ókkol onorá ekká dua goró, duar dorhás beggúnottún. Beggúnolla duar dorhás goittó, manúic asé héntu foóñsaiyé, añárálla ekká bidecót asé de báinde dua goró. Honó thiañ maijjé de no báin ókkol, saiyó no. Onorá faille talac goríyóre thiañ foicá di faro, gale faro, onorá yá modot tuáñra goríba diri báin ókkol, buijjó né? Tuáñra eddur fare eddur kucíc gorír. Te manúic farai giyói Allah dile, fottí zagattún manúic za dóijje Bormar kúle jihad goríbolla báin ókkol, buijjó né? Te dua goró incállah, hár uggwá báinde dua goríba. Eddur onoráttu hondilla lage hoói no fari, mottú yían fúni bicí kúci laiggé. Bicí manúic farai giyé, bicí manúic zar, buijjó né báin ókkol, fottí kempottún, fottí górottún manúic neille incállah. Dua goró ekká. Assalamu alaikum.